Éclair d'ébène et de diamant, Paulin Joachim. Basile Kossou, l'onction de la culture au front, à l'Afrique, cette liturgie du sacre. En chaque repli de notre mémoire fraternelle, ce front de promontoire surplombant l'Afrique et ses devenirs, qui semblait prévenir des tempêtes, prêt par tous les temps à prendre son tour de garde à l'horizon du danger, mais aussi frémissant du culte de sa belle tournure, doué d'une langue si belle et si précise, à un rien de souffle de l'art, sensuel éperdument qui n'oubliait jamais de mettre la lune à sa place dans le ciel et de nommer la plante à sa graine, la femme à son vertige originel. En chaque repli de notre pensée affectueuse, ce front marqué de l'étincelle de l'exception, irrésistiblement tourné vers la conquête de nouvelles dimensions, de l'homme, appliqué à discerner dans le brouillard le vrai visage de son pays raidi par la souffrance et le courage, dont on dit les sources de renouvellement taries. Un sang de race surgit au cœur d'un sentiment neuf et de survie, au beau milieu des clameurs qui s'allumaient sur une crête aux couleurs d'espoir. Il était devenu très rapidement l'une des rares voix audibles de sa terre. Sa seule présence faisait pâlir tous les coqs sur tous les ergots, qui croyaient faire lever le soleil quand il chantait. Tout venait à son souffle puissant qui giclait sur les consciences. Les âmes se sentaient par lui aimantées, parce que tout son art était d'une merveilleuse empathie de fusion fraternelle. Il avait l'ange, comme l'on dit, parfois des toreros dans l'arène. Il avait la grâce et aimait le grégorien, cette oraison de velours et de cristal. Ni ascète, ni sybarite, il habitait l'espace entre les deux. Cigare au poing, il voyageait entouré de la rumeur des livres traversés. Une conversation avec lui, n'importe où, devenait très vite une cantate jubilatoire. Arpenter la mémoire du passé, par exemple, donnait du sens et du goût à son discours qui montait en intensité. Intellectuel de la politique plus que praticien, il pouvait de son œil d'aigle et de chaleur vacante désamorcer les conflits sans cesse en embuscade sur son sol natal éperdu de fatalité tragique, capable de briller une année dans la pratique démocratique au point d'en être consacré champion toute catégorie, et la suivante de s'en éloigner à grandes enjambées en violant sans vergogne ses grands principes, cette pépinière d'élite, disait-on jadis, où l'on se complaît aujourd'hui dans un langage tangage quasi pathologique qui donne le tournis à l'ensemble du continent, le vieux Dahomey, des rois et d'exploits retentissants, défroqué à son corps défendant, et au grand scandale des dieux l'art, semble-t-il, et qui arrane depuis à grand renfort de psaumes ensorcelés et d'ivresse vaudou. Chaque fois que je croisais Basile Kossou dans les couloirs de l'UNESCO, à Paris, il réveillait en moi par sa noblesse prestance l'adresse fameuse de Saint John Perse à l'un de ses amis. Il faut traverser la vie comme un animal de luxe. Mission accomplie, serait-on tenté de dire, pour ce cœur aux 7 ouvertures, comme disent les Chinois, des êtres pétris de qualité. Mais ciel, beaucoup trop tôt, longtemps, bien longtemps avant l'heure, pour les siens et pour l'Afrique, son souci constant pour nous tous, qui n'étions pas aux aguets des signes du destin, qui n'avions pas su doubler la garde à la porte de notre amitié, tout à notre délectation de la grâce d'être à ses côtés. Et les guitares sont sèches, désormais, dans les veloutes de la mémoire. Le dépit des consciences flouées confine à la rage. Les passions ont changé d'âme, depuis qu'il n'est plus là pour animer la scène de la pertinence de ses remarques,
depuis qu'il s'en est allé vers un jugement de Dieu qui ne peut être qu'en sa faveur. Il s'en est allé bordé d'un absolu d'amitié taillé dans l'ébène dur de son efficacité sur la terre des hommes. Notre frère rêvait d'écrire pour son peuple de grandes et belles pages pleines de ferveur, où les survivants d'une mort programmée renaîtront une seconde fois, les mains remplies de secrets, de bonheur, comme autour de la jarre du roi Guézo, où le venin qui a tant clairsemé nos rangs depuis la nuit des temps perdrait toute efficacité. C'était un homme qui rassurait quand les Cassandres faisaient assaut d'Apocalypse, faute de diable de chair à immoler. Il était l'ornement de l'intellect. Jamais en lui, profondément et comme un vice partagé, la gourmandise du mot, mais surtout le trait en éclair, qui lui était propre, la sonorité ambrée de sa voix, était une fois, encore une fois, sa langue si intense dans la célébration des racines, si tendre dans la caresse d'une trajectoire. En tout, il était modeste. Il faut être modeste. Modeste, mais autant, écrivait Georges Hénin, un poète surréaliste libanais. Plume reine, il y a quelques décennies, dans un hebdomadaire panafricain. Il y a des jours écrasés de sonneries de l'Angélus, qui nous propose une halte fraîche, ponctuée de clarté d'outre-tombe. On y entend, comme une litanie d'actes de vie coagulés, des épures d'existence abandonnée, tristesse insondable pour nos âmes orphelines. Je retiendrai de Basile, qui portait l'étendard des valeurs intimes à l'avant-poste de nos colonnes, qu'il était amoureux du langage et de ses saveurs. Le feu du ciel sous son crâne conférait à son discours un balancement de qualité.